Halo semua, selamat datang di channel Bang Stan. Di sini saya akan berbagi cara mengubah suara audio di Android menjadi apa saja. Kawan-kawan, pertama-tama kita unduh dulu aplikasinya. Namanya pengubah suara. Kalian bisa download di Google Play Store atau mungkin nanti saya akan sediakan di deskripsi video. Oke, kita langsung buka saja aplikasinya kawan-kawan. Nah, kawan-kawan, di sini kita bisa memilih ada rekam audio, buka audio atau lainnya. Di sini karena saya sedang record, jadi otomatis saya tidak akan bisa mengklik rekam suara. Seperti yang kalian lihat. Ya. Jadi saya akan menggunakan handphone satu lagi. Oke kawan-kawan, kita bisa langsung mengklik rekam audio. Oke, tinggal kita rekam saja. Nah, jika sudah kalian merekamnya, kalian bisa langsung klik stop. Oke, mungkin sekarang kita bisa kembali lagi ke handphone satunya lagi. Oke kawan-kawan. Nah, di sini kita bisa memilih bisa suara normal, robot, tupai, anak-anak, orang tua dan lainnya. Di sini saya akan mencoba dulu normal. Halo semua, selamat datang di channel Bang Stan. Nah, itu kawan-kawan jika normal, ini suara robot. Halo semua, selamat datang di channel Bang Stan. Nah, kawan-kawan, itu suara robot. Dan sekarang suara tupai. Halo semua, selamat datang di channel Bang Stan. Nah, spesial yang tupai ini kawan-kawan, seperti suara Alvin and the Chipmunk. Nah, suara anak-anak. Halo semua, selamat datang di channel Bang Stan. Dan banyak lagi kawan-kawan suara lainnya. Saya tidak akan bisa menyebutkan satu persatu atau membunyikan satu persatu karena mungkin nanti akan terlalu lama jika saya seperti itu. Ini satu lagi mungkin yang terakhir, suara helium. Halo semua, selamat datang di channel Bang Stan. Nah, kawan-kawan, kira-kira seperti itu. Tapi di sini juga kita bisa mengubah suara lagu kawan-kawan. Caranya seperti ini. Kita keluar dari sini. Oh iya, hampir saya lupa. Di sini kalian bisa menyimpannya kawan-kawan. Misal saya akan menyimpan suara tupai. Nah, tinggal kita simpan. Nah, otomatis suaranya akan tersimpan kawan-kawan. Halo semua, selamat datang di channel Bang Stan. Nah, itu kawan-kawan. Oke, kita bisa menggunakan lagu sekarang kawan-kawan. Kita keluar saja. Nah, di sini kita klik buka audio. Oke. Nah, di sini kita masuk ke penyimpanan di mana kalian menyimpan lagu. Oke, saya akan mencobanya. Ini lagunya akan saya coba bunyikan. Nah, kawan-kawan, ini banyak lagunya. Jadi kalian bisa memilih seperti biasa lagi. Nah, misalnya yang ini tupai. Mungkin sekian dapat saya sampaikan. Mohon maaf bila banyak kesalahan. Jangan lupa like, share, and subscribe. Oke, bye bye.